Gunung Merapi di perbatasan daerah istimewa Yogyakarta dan Jawa Tengah kembali erupsi. Letusan terjadi pada Minggu pukul 10:46 waktu Indonesia Barat. Status Merapi kini masih berada dalam level 2 atau waspada. Dalam rilis resmi Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi atau BPPTKG Yogyakarta, letusan terjadi selama 155 detik. Kolom letusan teramati setinggi 1000 meter atau lebih rendah dari dua letusan sebelumnya. Hai semuanya, saya Jalal Giovanni. Nah, ini sehari-hari packingan saya mencapai ribuan bits per harinya. Kalian juga bisa seperti saya. Kuncinya, kalian harus menerapkan sistem bisnis online yang baik dan benar. Hai semuanya, saya Jalal Giovanni. Seperti biasanya saya akan men-share profit yang saya dapatkan dari bisnis digital dan bisnis online shop. Dalam 1,5 bulan mencapai 90 juta rupiah. Real ya guys. Ada 9 bundle. Semua strategi bisnis online yang saya gunakan untuk mendapatkan omset puluhan hingga ratusan juta per bulannya akan saya share ke kalian semua. Buat kalian yang serius ingin sukses seperti saya, langsung aja chat di line atau di WhatsApp, ketik siap sukses. Ini packingan untuk baju, tas, dan sepatu ya guys. Secara visual, letusan mengarah ke barat dan terjadi hujan abu tipis di Desa Keningar dan Desa Sumber, Kecamatan Dukun, Magelang, Jawa Tengah. Otoritas Bandara Adi Sucipto dan Yogyakarta International Airport menyatakan aktivitas penerbangan tidak terganggu akibat letusan ini. Dalam 2 hari terakhir, Gunung Merapi memang mengalami peningkatan aktivitas kegempaan berupa gempa multifase dan gempa guguran. Namun kemarin aktivitasnya naik signifikan. Meski demikian, Gunung Merapi masih berstatus level 2 atau waspada. Posisi bunker Kali Adem.